Hake tabuk belai ke kok nama kaisa kotor sabro monu fasi. Khoroksa Badal Tripura mongoi 10 minit dino. Khoroksa police constable ni rabar khogoi. Mono bazar police station romwi twlangjagwi bono butok khlaye. Ekdom kirima singsakai mokol rok phulroi mukhang rok phulroi boi. Tani dino police ni tiklari hojaka. Hake bono hospital tlangka tai miya hangakai bini langma chawai thangka. Hake aam saini borok rok belai khe tungphlalaijak tabu tama hanmale kaham hamya kuno declare ingya sini sekangno bokhora khoka khogya. Haipana se sikok phano ngi tongthu amsake bunani kuno right kali police ongni. Omo kaisa belai khe saya tai kok to mani bising chung saimamani mote hangakai bini family rok samani bono khorok ba romwi bono a police station o buka hnei jeng sawi mangka. Hake borai dabai amtike boi police thana o kaisa borok ni langma sachori ka. Hake bono mani khogo hnei rabar khogo hnei kok silcha mani amo kubida ereng amotang kahangke details ke sawi meya. Haipano kuno raida o sija kre kuno kerongo sija kre antike police station o tlangai kisa misapano mani khokake amtike borok no boi bwthari khinani. Amoni bagino tabuk a jagani lukurok tiprasa lukurok belai khe tongphla laijak tai lama main road tobo bodol khai ka sulaijak je o thinai Badal Tripura ni je langma sasu jangmani bo police station o police rok bai bujagi amono justice sanlaye je a bono bunanyo bono majra krak khai sastiri di hinai. Hake belekhen warama singsa tai kirima singsa police nai muthang bere khanjangnai rokse kisemisa do khogui pana tongkhana amtui hai rongno se boi togui a jagao se gunda haike film rogu nongma haing kamo pura amti hinga king yablei film by real life hinga ka amo belai khina different tongo amoni bagino bini family ni borok robo sawi tongo media rok by kok singja ka ke ani borok no kthang homani kthang phirogi hodi hinai toma hanmele jungnai muthang bedek no eba ka police rogo jung je kuno borok rok romjagi phana thang ka chikon mikon samung klaye jung saimano a jaga kuno ungya hne hapan a jaga siteba amni ka bujagi tokjagi bwthari chi even bwthari chi kibja kanga ke amte kirima singsa hake amono topic ni tei jung amsaktai kok sanani naya je Badal Tripura no bwtharnai raija se teke bo Bwtharjakma ni jibini langma chomani amono je bwtharnai rongno raida ni bising teke bono krak majra roi sasti rithu amono chungnayo joto tiprasa rok nayo amoni bagino kwbangma tiprasa sabrom monu bazar phasing digini borok rok a lamao bwsalaye lama kasulaijak hake amsak jorano sawai Badal Tripura ni phola hamari manthu dinini video amsung noro video no sajak like khlaidi te channel lo subscribe khaidi bell icon click khanyan tapuk di jepro ang katal video dawo nongnoro notification soginyani bagai hakin noro comment khlai saimano je Tripura o jatra potreng tongmani leader hanjang noro kaham ke samung khlayang tongmani naima thambedek robo nijini satiki samung khlai tongmani amoni tiyi noroktom comment khlainai khlaimanu amsung no tinin video noro jotono khulumbai kya hambai.